He madan madani, hey palem panthau, isem taruk mak, nakhoi bukatai the Leibakki. Kari hidamak sargagi masak oiraba, madan lamdamna, hamam masak loham liwa. Kanaway gani na nausara-sabi ni siyem sing nungae papaw matam ge hain lakpa ni isiyem sara-sabi na miyoy bagi saktam lauraga amok han sibanay dana ongoroy dana paral aduga mapantay bang animak kimapu oy dabang mikum ado lakle Adabu masida, isim sengi, aduga, ipay mo mating sangli. Sarasabi, nahangaw biyoy rin. Karida mo, madaan dalagli mo, yam na tuna mong pamsidig sa kro. Nang naparal ning tau aliwa, niway ba aduda, yung pan kibadigi, nahakong pamsidig intok krawani. Ay ko'y marita na krawani. Nabaram mo ay doon sargagi laikolgi masuk oiraba madalam dam ase ikai kumduna amam maliwa oi kravani madutana sloitri konong aduda aphabarani yam oi bi mohutta pattati oiduna kawai kharasan okai dana napuru bi thawai pawman ke Heloy na mafam masdagi thunu satkrona madu pomnama Traba, tang yalo hai balen na mo maduna sin bakulin taurami. Mahabo amok tang mai chi bapige. Matwai mangange hai bagida mo. Ipay mo mating ni jabalak pani. Sarasabi. Heloy singdi, jagoy shaba. Atopa singi puning sumat pa. Maya tau na makoy bo. Mangan ni taibang po doon sa namin na ba? Masina iko'y nani. Iko'y di nibutaw na hatiyadi. Ipay kong oso. Ay ko'y pak tigi ko mitawag Paral upal de hiri konki. Nahapoy pay mo nang hapi gani hay na. Kalo na sasabi. Tari. Ado di. Sara-sabi na kanagi sumating ni Heloy. Ay natangilo kimatak laman kumlaga. Miyoy bagi saktam daw doon na para alam di mapantay bang animak kirani oy doon kam daw na pan bagi ay ba daw. Isim singing diyo. Machemsing amadi mapay mo mapangdagi karigumba mateng amatasu panglaroy khanglabada sarasabi madalam thadoraktuna mapam khuding koipai paiduna samrat amadi mazaibe matam phau thiba hawla Amarom-dana samrana mazaibe matam phau paral konung manung da leiba ningthau kolgi mioi sing dana khangwa
ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯅ ꯁꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯁꯥꯃꯔꯥꯠꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ 마디 그리수 강문한데 hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅ ꯐꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯞꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯔꯥꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯦ ꯄꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯥꯝꯔꯥꯠ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯄꯟꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯝꯔꯥꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯃꯔꯥꯠꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯄꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯥꯃꯔꯥꯠ ꯀꯧꯖꯩ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯄꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯔꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯔꯥꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯛ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯝꯔꯥꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯝꯔꯥꯠ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯛꯊꯕꯤꯔꯒ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ
ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯔꯥꯜ ꯎꯄꯥꯜ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯗꯪ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯣ Paral Jura Samratki Aki Tujunglava Thoram Maduda Mai Paktrabra Haina Kallavi Majaive Matampa Topum Kangdana Susut Kappa Horklami Adubu Kangaudan Ya Paral Pamel Iman Kubire Samrat Sirubadagi Halakle Mazaibema Haujikti Noai Taba Amatasu Lairogano Sara Savi Kutagi Mazaibema Bu Soidamakangani Samarana Magi Tawai Lauraga Yambagi Yamadi Paralgi Awana Takraba Miangi Lamanado Soidamak Singlagani Matik Mayai Lairabaning Tau Macha Magi Saktamna Mitmang the lep to the magidam lep larabada Mazaive matampas nagi puning the Anauba Sam Laglam Manglak Nabugum Lairaba Puning Wakal Mang Poundary Masa the Selam Saram Liva Apawa Pijolgi Kai Javamadi Akiva the Pauli Mazaivema Aigi Pai Pusing Tambiramba Arwan Musurung Asida Awat Pamata Lairo Kuchu Kulai Sen Zanaba Ponamak Pangani Adubo Aikoi Mafam Masida Sumak Matam Sang Lay Tabadi Yaro Sara Sabi Haiva Patrabi Heloy Amarom Dramatic Maya Lairavi Tang Jaluk Ani Asina Paral the Laibaji Kuting Makpo Ot Nairi Pomnamak Tagisu Handok Toydok Namio Basingu Otli Nairi Hatli Ning Thomasa Moina Leibakki Damak Makoy Anibu Mayok Naduna Mai Tiva Piram Laga Leibakan Mahivase Aigi Tone Pare Aigitung in Miracle Imai Be Magis Tabunung Lagi Parali Pijol Lok Toklaga Mazai Be Mada Kudol Tamjarage Hey, Maji, Nang Paral Aro Naki Ai
ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯋꯥ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩ ꯏꯁ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯍꯧꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯥꯃꯔꯤꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯛꯊꯕꯤ ꯏꯄꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯍꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯇꯤꯊꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯥꯃꯔꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯏꯄꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯃꯔꯤꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯁꯤꯡ ꯃꯥꯖꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯀꯥꯃꯔꯤꯛ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯟꯊꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ 이슈사 나코이 타랑 로에라브라 이슈 누피 레로 나학티 무팜마시다 레호우나 파가니 तामो सुरंग रमा कराल की ठवाई लौकिबगी पाउना परहालमदे यौख्रै हौजिक्ति मफम मदुदा खोंथां खुदिमक खुदोंग थिनिङाइ ओइरगनि इपु नसुदि यमंग मुख थादोक्लारोय खुदोंग थिबा पुनमक थेंनमिनगनि हाइबो वासक कलोइनदन लाक्लबनि यमंगिदमक थवाई थाबा तारबसु चिंगनबा लैजदे अइना मरम ओइदना यमंगदा अमुक हन्ना यापन अमतसु थोअंजररोय ममई थंगदि माजीना तोम्पोक कामरिक अमदि लैरोंग लमजिंगदुना असुक उमंग मफम अमदा लाग